Javelin-o bap, Javelin-o ma, bises guri te Sonalodi ayo. Te ja hok, jiyen ok hoi jane odo sat, kusol ham, Bhogoban Buddho totha Mohapurushune ami je bahini gojjon, nijor suk, begor suk, begor labotte, iyen oi guri je bolle, ei sudo mani rage bolle, seni iye gojje. Te poidene aro harokkon gom baledi hobar alotte Debomaniyor sikke guru, begottun bej gyanor bola, gunor bola, gyanor raja, dhormo raja, dhormo nanu, dhormo gidoi, Bhogoban Arahat Tothagoto Sommok Sombuddho daire udik gurinei, othariye sroddha gurinei juju guri bondona gojang. Bondona gorong Debomaniyor somot bek poran bolatte bile didiye sei nirbanik sotdhormor sudareyo. Bondona gorong bek poran bola suk mongolotte ragi didiye, pele didiye sommoti era poromatto songhoreyo. Kritoggota somotto nang hininei auje bondona janang. Toma monot, ama monot, Bhogoban Buddhor sotdhormoanore nei arji gurinei porinirbanat porjonto bile dijiye sei Changma jador aujor dol, porom pujjo Srabok Buddho Sadhanananda Mahathero Balabhante dayo dijiyo sroddha gurinei bondona gorong. Punyo holat ajiliye pujjo Bonobhanter siccho songho icchon, anuttor punyo hoyat sei bhanter songho dairiyo tali sroddha gurinei juju guri bondona gorong. Ar tumi jara ei je Javelin-o bap, Javelin-o ma, tomar goro manuj, iyot hai hurettun enei, ja tubo yogi ebong jara jara noi, ebar sotteyo tomar icche ja kichu edokkon song je punyo golla, muiyo iyo hale, ago hale ja punyo lab gojjo, se somosto punyo ani tomare udik guri dan gorongor. Ei punyor darai tomar begor sot mono aja puron ok. Onagote dor, pi, doja, kalam tele jini bekkani boj oi jokkoi. Ebong sorbo hule tin bhag, tin dhoronor sompotti hon, mane hule mane sompod, debo hule dibbo sompod toda Bhogoban Buddho dai dokke, pujjo bhante dai dokke, senne nirban sompotti ekdin lab o. Je doge ekkan iye elo, ama manuchchune je agettun dhuri lena de etton, dibabe ene prottekti bisoyanire di hittennittun ba onno dukkeri hogele nana punottun ekka rini seni ba bijire seni sagi seni ham gorana doga honde. Te pulle je hobatte sang, sochorachor Bhogoban Buddho doi hon, poran bora matrei ahar habore, habore bidai sin jukkol gora pore. Manuchchunor nanan babotte bo thele iyu. Jara tijjok poran bola agon, ami emano hul hoi. Tara senyen bo nei. Jar phole tara khaddotte, khana pinatte, jehetu jeda se poranan jekkon age, emano huleo, gajje huleo, to ja, bijo dinganiyan, bakkunottun doye gore, sip puri niye je, muribar kiyo no ja, se hanabo habore, poranan jekkon jai. Te iyerette habar hana jinis thogibatte ne tara indi undi, indi undi guro pore. Ta iyen thik, tobe hokke honna hubot je jukko lage, bises guri emano hulot tara sekkan iye nei. Idikke town-o bondro iyot to aro besi durlob tara itte. Ek dagite subide ole ede, judiyo ba hoba honotte ami subide mone gori. Hintu Buddhor iye jiyen age, ami hoito bekkune hoi no pari, hoba onnoi pejaon hintu bage buje al. Te ei somosto iyet mui sangotte, ei pejabo dair bejaro. Bari aatti o jabo. Ar milade di. Te tobuo siyen ekkan porjay age. Arek hijeni porjay olode, ei dhoronor iyen ama manuchchune agettun dhuri baja biji gotton. Te iyeno do sotto, bohu, bohu ghotona ghudi jeyegoi. Ei dhoronor guri ekkan iye shobdo suni ba digi, sen ekkan nimitto mone gurinei onegei babonne iyen ekkan mor samnedi omongol obo. Ami Changmar somarthok shobdo omongol hoi, doja hoi, pi hoi, nanan dhoronor mane amar onekkan ghudi jabo, sen je mone gurinei ekkan nimitto hijebe ba sen goja hijebe dhurilong. Te siyanor sutro dhurinei monanore buddhi bette, monanore sokto mokto guri bandinei di, iyer moddhe hok tara boro guribatte, goro manuchchunore bujibatte, nanan babotte asroy lon. Tokhonkaar somoyotte, te bortomane bekkun mile ami Buddhist ijebe Buddho dega jai je bekkun mile sen no huanot bekkun ekkan biya debi hole ora ekkune dagi bajje ta noi. Tobu guri jadon loi. Te se dagi ekkan nimitto ijebe mone gurinei tumi jiyen guribatte so, mane hoito amar mujungo dinot onekkan jate omongol, senyen gom no lakke ghotona gudi no jai para, ebong amar moddhe senyen jate jaulukkan iyen no oi para, ami sale iye guri Buddhist nokke olong, Kuriareyo, iyot pujjo bhanter ekkan ashirbad, iyen tirtho sthan oi jiyegoi, mui do pani dalede hoi diyong. Bana Bangladesh noi, Bangladesh-o somot goda Buddho jattir tirtho sthan punyo bhumi honge. Karon Bhogoban Buddho dui jai hok, sohorot thadok, adamot thadok, gajot thadok, iyot thadok, panit thadok, jiyot thadok sa. Jiyot orohotgon bicharon goron, jiyot thadok siyen romoniyo, pujoniyo, tirtho sthan iyen. Ei pujjo bhante sobok Buddho, ei jugor Bhogoban, iyen oi tirtho sthan. Tare mui hoi diyong, ama Buddho jattunor goda Bangladesh song pittimi bugot Buddho jador tirtho sthan oi. Te se jagat se guri tumi ago, tomare hobaille hobri. Hai hure manuj de, biret punyoban, hobaille ago, te hai hure lagile jekke jekke pa. Hoito je somoyot tumi je bhante dagi siccho mondoli aninei Bhogoban Buddhor hoide je siji mongolmoy moitri bani je sunolli durot jagat oda, kokhonoi sombhob no olo. Ei se karone odhikto mane punyoban, nijere siyon babibar hijudei ju nei, bonei de. Ta iyenore je hono ekkan karon odo sat, samnedi hoito onekkan iri pare gurinei toma monor je ekkan sigon sama utte, iyenor udonar karone dhormor chetona bo je tomar age, siyenotte mui sadhubad kritoggota janangor. Hoito onno ekkan jodon arai mukke olang, no tai no parlang na, nischoi parlang. Te siyeni age bidai, ese bar bar hoi para. Ei siddhantoan je loiyo, siddhantoanotte sadhubad kritoggota. Ei, tomare iyan, jara loiyo ebong tumi jutto, ekjone loiye siddhanto, bad baki jone bujei pajjo. Iyeno punyo. Ei, bekkun ekmot oiyo bidai, ei, mane hi, bhikkhu songho aninei, ami toile Bhogoban Buddho dare hoi di jiye, se siji mongolmoy moitri bani ami suni. Ei, tai iyen do thik Buddhor bani, sunile male otali otali mami no guri punyo sompotti lab. Jara sobai noyo bujo, bana sroddha gurinei sunon. Je punyo oi, hottoman punyo oye hole, Changma hoda pide bojei no pare. Mane tole no pare. Sombhob noi. Tar sroddha, gyan, punyo, ekagrota ugure nirbhor otte. Hottoman punyo oye. Te aro jara bujon, bujile emon gom lage, sroddhayo bare, proggayo bare, mane jabotiyo ekagrota, punyo chitto bekkun bari jandoi. Arokka bej dangor udi punyo budibo, arokka bej oi thai, oja, oja yo. Jibe se doge buji oja, se doge suli firi pare. Toile Bhogoban Buddho dai jiyen oiyo, Srabok Buddho Bonobhante jiyen oiyo, tai se dujibo. Tuli parle, obossoi paromi sombar puripunno onei oi, uponishroy sompotti labor maddhome sei sari margosto pholosto onei oi dukkho mukti nirbanot dujon loi. Te ei olode tar bani ini. Te se somoyot sadharon manuj ho, onnanno in ho, debo noro, pani hodadi buji de iyotta, sene Bhogoban Buddho dai se doge bhasan gojjo, bekkune buji pajjo ta hodani de. Te jara jara suni pajjo, tara otali otali lab oye. Te ami se somoyot jonom loi nw pari ba ole hon hulo delo hoi nw pari. Ami tara dokke omodo omodo bhag gotte nw pariyo, ta sasonan ekhono age, je bhag gotte hoi paribo. Ama jador moddhe bottoman somoyot mohapurutte aro ekka bhag gotte oye de, ei senotte ami siyenotte ama monanore huji age bhai. Te ami tomare do balukko sutro hoi di, je satto ar. Tar moddhe Suppabanno sutrobot je surbo poille jen ongdi ami duri poille jen dora oye, siyen mui aro nw guri mane hong, jiyen ami hoye ar. Yang dunnimittang avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakunassa cando pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Idikke guri jeinei je Dhammānubhāvena vināsamentu hoi. Ei doge jeinei je Saṅghānubhāvena vināsamentu hoi. Te iye, oi Bhogoban Buddho dai je paliye, se doge ami se hodan hoi di, aro nijottun bile jugole jugolai, aro onno iyottun bile buddhi loi niloi noi de, ekkore hide, ekkore hadi original. Mobile aide ajare yo, ajare le no pai de, made in Hungary ai. Thik guri hoditte hoi di de ai de. Te ei durnimitto, durnimitto mane Changma hoda pujo alla. No obo hono icche hon purot mudi hoi jini. No olo hoba. Pujo alla ki hobe Changma. Ei durnimitto sibe ama Changma hoda. Hi bola jini digilung parapang. Icche hijeni, iyo, iyo. Ubon digilung. Durnimitto hoide siye. Banglayo. Te ami hoide olode, mane gom no lakke, hi bola, sen je hono ekkan ama sogot pujji. Dega ji. Ebong monedi, siyenot bejje biyan, siyen do oi mano. E siyen do durnimitto. De? Bhante. Te obomongol, omongol, mane hi? De? Orthat doja hoi ami. Ba nanan babotte tucche hojolla, diddiri, bajuk bajak, bejon jukke ona, loba dicche bana de. Onekta nangodoro thakkurao agoj, hi bari iye de, bejje bangor, bogi ripi. E siyen ekkan omongol bisoyok hi bola, iyo samanapo sagunacca saddot, e dhoronor guri iye gurinei, mane, ei je sidikken gom no lakke, bejon jukke, hi bola, senyen pegor ro, sagun mane ta pegor ro, rogun iye di aje, ami se dhoronor pegor sobdo gom no lakke oi, jemon ekku age hoyebo, umukko dugurile, sumukko dugurile, ei senyen omongol mulok, mane ro, sagunacca saddo, sekke pegor sobdo, je, pabaggaho dussubinam, senyen dor gore para, ribeng girgire para, sotto de kam nile ti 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 ti, kiye girgiri ujje, senyen dor gore para sobon. Habo somona, pabaggaho dussubinam akantha, ekkore monanot iye puribo ba, hubot gele poranan jore paribo, hubot gele nijore nije bu bani paribo, hoi no patte, senyen dor gore para ju, iye oye de age, se dhoronor iye, iyeni, ebong ebabe olode jotto babotte senyen ami omongol hoi, doja hoi, pi hoi, nanan babotte tucche birokto hojolla tharona bajuk bajak hoi, e somosto ani Buddhanubhabena vinasamentu hoi. Buddho gunor probabe, Buddhor mane, Buddhor gunor, Buddhor gyan, Buddhor tyag, Buddhor mohima, ei probabe Changma hodai dobdobai. Buddho gunor dobdoba loi siyan bojjokko hoi didi. Sotro hoi didi. Te unile pali hoye, eke Changma hodadi hono, bujo diye o. Jabili no appe, bujo gelo. Te ei doge dhormor, Buddhor sotto, sot dhormor sotto, goda bek poran bola olor, baledi pottan diye jiye, lamonyettun ujunye tuli diye, ekkore nirban porjonto dojei de goi. Sei dhormor dobdobar darai, se somosto pi omongol dojare bojjokko sotto piriya guri do, bhikkhu songho. Songhor darai dhormoan tai, dhormo tele Buddho tai, thik guri Triratnor gunan duri raiye, dhormor dharok bahok oye, dhormoan duri raiye, boire jiye, debo maniye sidi di jiye, nijor parami puron, obor sotto gunor parami puron, dukkho mukti nirban sodok, ei je pojjonnoi ba puribetti sadon, siyen seitta dagon, Changma hoda sedam bajadon, se dhoronor songgoti ebong poromatto songhor gunor probabe, sei gunor dabdaba loi, ei somosto doja horom pi tucche birokto balu doja, bekkani bojjokko guri hoide. Ei, ekko proshno ejotte, Buddhor gyanor, Buddhor gunor dabdaba loi, bile development to bojje bojje hor. Ta Buddhor gyan, Buddhor gun hi siye? Ta ama ini ekkere hi ekka bojjalo. Ne? He hi? Hene bojjayo? Buddhor tar gunan jodi age se, ami tomare Roton Sutro boi pat guri di. Roton Sutro boi sibe ami hoi di. Tothagotor 10 parami, 10 upoparami, 10 paramatto parami puron guri urai. Bodhi mule sorboggota gyan lab oile julile, uni to odor gyanor battibo juli diye de. Te 10 babodor parami puron gojje. Te tumi nischoi sunno, jara boi padiyo, haron monot nei, haron monot age. Te dano parami, silo parami ho, progga parami ho, moitri parami ho, khanti parami ho, sotto parami ho, odhisthan parami ho, edik guri noskromo parami ho. Mane goda jabotiyo te ini 10 babodor parami ini, orthat sini puron guri jiyegoi. Emon bhabe puron gojje tar sroddha bol, de, mane tar sroddhan, tar gyanan, tar je punyo goranar je gom, tar je punyo gore je egi no hore siyen, mot hoda ullare no pare de ai, siyen dhormo gore gojje. Aro sebhabe gurinei jiyegoi, siyen parami. Hondokkiri aro gojje, ei somosto silo parami puribatte je mone hole at sini jok, theng sini jok, aon sini jok, sok khuli jok, mone hole kidney dan de puro. Guribo de, guribo de. Ei siyen hoide ubo parami. Se parami puron gotte jodi porananoi jodi jai di oi, hono osubide nei. Poranan jene jene te dan parami poribo, silo parami poribo, khanti parami poribo, bijjo parami poribo, moitri, isu, ei somosto parami di puron guri jabo, tare hoide poromatto parami. Ei poran dinei di gorle poromatto parami. Ongo prottongo loi gorle siyen upo parami. Jidikke je je boundary di jate no huribo, no huribo, tattun gora huribo, siyen parami. Te sebabe parami ini puron guri urai ami sastro dikke Tusito sorgo Santosito namok deboputro onei oi sei bodhisotto dane de Buddhor somoykal obatte bacche. Ei je tar gun. Eto boro te dan dede hotte sok, tara sodris, tara un hoyto je hono ek somoy guni pariba. Guni no pari ore sok dan di. Ohur somudro taliyo hoi gallon pani age hoi no pare. Tothagoto sittu bej mabi no hori hori dehottun rokto dan di. Ba, tole opromeyo, mabi no hori, hoi no hori ase. Se guri danor parami, se doger silor parami, se doger manuj kota poran bolan moitri parami, se doger bekkunor ugure jabotiyo te sotto giri otto odhisthan hote bekkani guri jelo. Ei olode tar gun, ei olode tar hide tiyeg. Ei se tiyegor ekkan sotto giri age. Je sotto giriyar darai bodhi mule Buddho lab guri 10,000 chokrobal giriye tuli pacchon tara. Honna Bhogoban Buddho dai. Mo, toile jei se putgol noi. Aro hotte Bhogoban Buddho, manobor moddhe oti manob, mohamanob hoi. Hondokke oti manob, giyane ebong gune. Jidukkun manob agon, sorbotkristo giyani olode Bhogoban Buddho. Jidukkun manob agon, joto prokar gun agon, bego gunor rajabo, Changma hoda sello olode Bhogoban Buddho. Giyanodi, gunodi. Ar seyaradi jodi hode dogodi, ikko do bottoman do soundorjo ar manjor eto pujari, eto daroj, eto laloj oyede, motamoti ikko je gan na gele sede bakke ai. Bhat hana puri le bakko. Dor thana mara puribo. Joto obode begot dol morottuno dol milebo ele honna te obode gorot mane te paribo de dojjo duri. Siyan hi hotte? Se dolan hissu noi. Jabotiyo somogro mane puri mane jidukkun agon. Bekkun doledi udedi. Eto dol, eto dol, ucchore dol. Bhogoban Buddho. Dhormoano manjone goda hotte uttun bek mana dolan. Ei se dolodi ode. Tar theng hoite sire song, sul hoite theng hoda song. Lokkon sutror moddhe jiyan age, 32 babodor tar dangor ojol maniyor goja. 80 babotte onumenjon, karon hoite na hiju oye. 80 babodor tar hiya bibhinno chitro bichitro tar goja. De, ei se dhoronor Bhogobanore dele, dele ucchore diye, dele khushi oye. So, Changma hodai, sogedi dele, sok bore. Ar babu, ore bap re bap, horobik pegor obile. Eto dol suri dibar mone hoi, eto gom lage de, modur. Isu mide ye gure. Sibe hicchu noi hotte. Brahma do bek hotte toledi pore. Eto dol, eto dol Brahma so. Isu mane han muri jai oi sibe sunileyo. Suni dibar mone hoi. Tar mane hi rodi ho, hi sogodi ho. Tar mane hi deyanadi, sunanadi, bojanadi. Do, otuloniyo pudgol. Hitte bana Bhogoban Buddhor tar se hiyer hondokke holeyo ucche ore udi de. Mane purile eju gom lage, eto gom lage. Ebo sutro bo sen noi bujore puriye mone hoide otte de. Sen ne sroddha udi otte de. Ei sen ne tar dehor gun ho, mane tar hiyenor gotonanu, omodo lambayo noi, omodo badiyo noi, angul sokka bek sidikke mane dol. Mattor Bhogoban Buddho hotte aro opuromiyo. Aro mabi no pare, aro pide boji no pare. Ta iyen hoda ekkan, hoda ekkan monot judi dode. Osurendro Rahuttun bile ekko maiyor mone hotte. Accha, Bhogoban Buddho, Bhogoban Buddho hor, mui do motto bor hiyi. Mui gele do Bhogoban Buddho dukke Bhogoban more jade ubo mui obo haba. Ekka sangu ekka huddur oide mor. Mane lodi. Hintu ami hoi pari de Bhogoban Buddho opromiyo. Mabi no pare, pide boje no pare jane. Te pide bojebar seran bajar lodi e, hom basa oi. Ei je jiye de te, Bhogoban Buddho do sini hoba, te hi hoiye? Singho sojjai age. Oi juro suri Buddho murti bo dikko, singho sojjai age. Te Osurendro Rahu jokkon jela joga lodi, Buddho do iyo, jon je hure jiye, o bapre bap, se Bhogoban Buddhore no deger ar aga mada puri age. Puri age Bhogoban Buddho uhumu guri se belo diya doliyo se no pai. Te se sala guri rai man matte, o bapre bap. Ibe do mui hare halloi hi aro samba sangoli di, hi joga sangoli di aro. E, jalloi, ote lando bede jaga thacchotte ya. E, ta se hi Buddhor hiyegan judi obo na, bej lambayo noi, bej badiyo noi, hintu abar opromeyo. E, ta idikke gurinei je Bhogoban Buddhor gunor eto mohima, e, jogodot bekkunore ode dinedi otiman obo, sorgo edi jokke jai hotte, somosto sorgor debetagunore eto dol, bek dolani ode dinedi, sei dibbo alo, dibbo borno, dibbo jos, dibbo punyo, bekkani ode dinedi, jolile guri Bhogoban Buddhore tare otikrom guri jai. Jokke jebagoi debetagani huro, mane hoda hoi bili goron, iya, o pa, ibe hi icche, pujjo bhante dasana nai debu. Oda somoy bile debetagani hoi ro, bana tolan loi sedan de. Oi, mona debe na nai. Sibe honna elo. O bap re bap. Te ene yo Bhogoban Buddho. Sorgo idu gele, sorgor debota rup oyon. Mane idu gele, bhante dasana sunjo. Je jadot jai, se jadot bego dol manuj. Bah, te gai gai mije je pare. Siyen noyo manuj sine tar dhormoan buji lo pare ba buji pare de ekkan gai hoi diye de. Te ami do duri mui hote, seyara sele dong nei, robo sena hai ki. Hoide mone yo no hoide ba. Hintu Bhogoban oye, sidikke no hadibo. O ba, bak no tumi mona pura guri. Te tar guru, be manuj sine, to mani no aram diye so. O hom na. Othocho tar hut ekkana ene, ui ulloi, ullo gorle hi guri berai. Te edik gurinei Bhogobanor tegor gun, tar je to mohima, tar je ei je gun, tar je gyan, ei somosto gyanor sottor probabe sidikkiri jogodor moddhe te eto upokar, eto upokar, eto upokar je guri jiye, se somosto gunor probabe ja kichu dun iye gojje te, haron te onator na duyegoi, dukki onore suk degoi, dorallo onore dormai degoi de, sipure nini jini jara agon, sinore bu ani degoi. Ye se somosto ihitte sei Bhogobanor tegor, sei Bhogobanor mohimar probabe hotte ja kichu tomar ije to jai, bekkani bojjokko hoi di. To, te edik guri Bhogoban Buddhor gyanor hoda, onubhobor hoda hole, asole sadharon manuj ami, sadharon bhikkhu sombhob noi. Buddho bile Buddhore guri pare. Se sastro dai de, somosto kolbasibe holeyo Buddhor gun bondona gorana no purayo, je no thayo. Bo ase hi obo? Calendar, calendar dhuri patte na di? Se kolbo. Eto bojor, eto koti bojor boi no pare, calendar no dhuribo de. Sen eri holeyo Buddhor gun ononto hoye de. Changma hoda mabi no puri. E se dhormo, dhormoan asole hi? Dhormoanor asole nanan dhoronor nanan bekka theleyo Buddho hintu sot dhormo hoye, pujjo Bonobhante dagi hoye sot dhormo, poro dhormo. To badi guri hole Subhodro jen hoye, ei sasonor bara Arjo Ostangik margo nei Subhodro, ei sasonor non bade tui judi pocchedi oi, tui eleyo tui mane pete. Ekmatro iyot oi otte Arjo Ostangik margo oi. Jiyen Arjo Ostangik margo je dhormo age, siyen oi sot dhormo. Bekkani poro dhormo oye de. Kiya? Arjo Ostangik margo oi ekmatro dukko mukti nirbanor pothe mukke nejai. Nije no parleyo parami puron guri guri mane hulot mane sompotti te ba hulot dibbo sompotti te ani dede. Honna? Arjo Ostangik margo. Ei bade onno hono sasonot, hono dhormo dorsonot tui pede noi. Arjo Ostangik margo oi dhormo, asole mul dhormo, ei Arjo Ostangik margobo. Ei se margobo dhurinei oi debo mani poran bolai mukto no dide. Ta iyen thik bhobo songsarot puro desolat mukto no ole, hakke manuj, hakke debeda, hakke Brahma, kormot judi akol badi ole mane sari ubayo jaburi guri guri thabore. Ta jeyot hotte Bhogoban Buddho je preto hule eje, preto hule dugo pai, je norogot jai, norok hule dukkani pai, je asur hule jai, asur hule dukkani pai, jibe manu hule jar, e manu hule dukkani pai, jibe mani hule jar, mani hule dukkani pai, je sorgot jar, sorgot dukkani pallo, je Brahmot jar, Brahma dukkani. Honotte no jibo ar hotte jani. Honotte no gele, ei je nirban. Ta dugoni ar ase. Ei, honotte no jana jani. Ei se karone, ei dhormor lokko olode honotte no jeibo ar. Ar gele mane duk pai ar ki. Gele duk pai. Proyojon oi. Proyojon oi tui batte dinei duk pai. Age bidai to ostitto jokkon age, proyojoniyotar sekkon age. Dorkar mujiban age. Ostitto nei, dorkar mujiban nei, siyan no thele duk nei ar. Ei tar mane olode Changma hodai bojjana goi mane mon hiye bojjana goi. Te ami olode no pari, ami nitto boro gajot baj bagede dikke guri thei, ei gilottun u gilot, u gilottun u gilot liliki ala dok. Ei jonomottun u jonom, sei jonomottun u jonom. Te sittei onadi songsarot thotte huttun duri suru oye siyen dega no jai, obidde trishna-anore ei dhormor proggar darai huni parle, sini pele parle, banjini parle, nei manot jana ode. Te amar bekkuno se dhoronor dhormor, bekkunore se dukkor muktir har urai oi, se dhormor gun, se dhormor mohimanore eto sotto, eto darai. Dhormoanottun arek dige hoda gele Buddhottun o dan, aro Buddho dhormoanor darai Buddho oyede. Te ek somoy toma dokke ama dokke mane elo, sadharon elo. Te o dhormoan dhurinei hide Buddho oyede, sikke ole do dhormoane Buddhottun dan loyo. Abar Sommok Sombuddho no ole dhormoan honna jaga? E se karone honne Buddho oi dhormo, dhormo oi Buddho. Ei Buddho loi dhormo. Iye onekta bana donne bo ek goda era huru age, ei je niti ki oye. Dhormoan loi Buddho, Buddho loi dhormo ongangik bhabe jorito. Pujjo bhante desona sunyo. Je Buddhore dekki, te dhormore dege. Je dhormore dege, te Buddhore dege. Ei sitte dhormoanor darai te Buddho oleyo, hintu abar dhormoan har darai jage tulonde, Debomani hudu, Debomani Sommok Sombuddho darai. Ei sitte Buddho ebong dhormo somorthok obinno. Abar manego ijebe tulona gorle goi, Buddhor manego dokke oyede, Roton Sutro bot hoide do, iyo logot, sorgot, mottot, ja kichu porom rotno age, Buddho dokke manego, manik hono jagat nei ar. Aro onnanno hire, muni, manik, sona, rubo jor de, majonottun majon, majonottun majon banei di paribo. Hintu iyo alok porjonto hara oye ni ara. Buddho rotno ye nirban song piyo dilo gi. Dhon dolode pare, no pare. Ei Buddho manikko bej dangor. Buddho dhonan bej dangor. Te edik guri ei je Buddhor, te hoi jiye je dhormoan, ebhabei mane olode dhormor eto gun, eto mohima, se dhormoane jiber hito nei, sibere, orthat hito guri de, jiber olode ei hetu no jai, hetu pore de, jiber sroddha nei, sroddha tuli de, jiber progga nei, progga ani de, onekta sitte honde Buddhore, o Bhogoban Buddho ekka buji paror, andarot batti dole didi, ei oluye manjore pottan degei didi, andole je jinissani huli mile mile porokra guri mile didi, icche to duri, o Bhogoban, mui tor soron lulung. Tui je dhormoanot iye gojje, se dhormor soron lulung. Je songho tui iye gorle, se songho iye gollung. Ebarottun dhuri poran no sine song more ajibon upasok ijebe ba upasika ijebe mone o mane ekkore trisoronot somonne Bhogoban Buddho hono. Ar jindegi do poran jini gele, onno hitte no jeba. Te ama manuchchune bogole palla dudi bekkoi. Tore 10 kudi niyo dibe, pillettun din no hoi tui. Ta hi 10 kudi lagette ba? 1 kudi dile obo. Tui te 10 kudi lagette. Ubot hiye bore bore sonar rubo muni mukto jawar dile, na obo. No jeba de. He mane na oinna puribo de. Hiya jibon jog pujjo bhante hoi dibo. Onno soronot te no jebo. Dhormo no bhante ade. Te edik guri se dhoronor dhormo, se dhormo jara asroy gojje, supatipanno bhagavato sāvaka saṅgho, ei je songho, Songhor gun, songhor dara dhormo hono raga. Jeda raga puribo na. Te tomar je bongso porompora mule je pola, ikko tomar gorba eje, pujje bhante boja ikko gorba eje. Te bongso porompora tomar dol manyo ridi sudo mari honna rai bade. Tumi iyot to jonoman jeda de pariba je buli no sombhob noi. Duniyar Donald Trump bottun obola bek jaroni heda yo ehiye dara duri rai batte na. Gaburan jemon nuara duri at gulucche oboji. E buro, e iye dagi, bujje dagi, mane hoye ne bujo, dol gaburo se sangani, hi iyen bolan are bele ba. Hawa ta honna sune ro, hawa te te dojji. E se karone, ei, se iye dore jeda rai para na, dhormo dore jeda rai, addarai, tomar manye sudde buje bongso porompora jeda dai, thik temni Bhogoban Buddhottun je arombo onei Sariputro Moggollan bhante, Kondinno bhante hoite suru gurinei bongso porompora je bhikkhu songho agon, ei je bhikkhu songho dara Bhogoban Buddho dhormo dadi. Jemon edokkon song mui je hodan hongor, Bhogoban Buddhor arokkan age, arokkane dhormo hode di pare? No pare. Tara do puri nirban, Bhogoban Buddho dai. Dhormo age, iyedi nei jeda. Dhormo di age jeda. Tripitokko oi Dhormokayo Buddho. Te se Dhormokayo Buddho bo boiyune tomare hoi dibe, upodes dibe, no dibe. Te honna dibe de? Je songho lage. Songhor sodosso bhikkhu lagodo. Ei sette, ei je songhor eto probhab, eto mohima, ei se Buddho bani ni prochar oye dige dige bidette Bhogoban Buddho, bohu jono sukhayo, bohu jono hitayo, dige dige sero mukke sidi boro bhikkhu lok. E begor sugotte, begor mongolotte adamaro, bekkunor kolyan ok, jagodor kolyan ok. Ei bhabe olode songhor dara sini oi, ei je songhor guno otuloniyo, otuloniyo. Songhor darai dhormo, dhormor darai Buddho. Ei je otuloniyo songhor gun, mabi no puriyo songhor gunor darai ja kichu durnimitto omongol bojje bekkani bojje guri sotto giri ekkan guri deye. Ei loge gurinei se sutrobor kulle helabo, aro indi akke undi akke summo. Ei somosto hodani hitte hongor? Tumi hoda hoyo, se hoidener ei hodani hongor. Nohole onno mukke hoda hobo tumi. Mor de, eibabe Buddhor gun ononto, thum nei, dhormor guno sidikke, songhor guno sidikke. Ei se Triratnore manegodo guri larinei, manegodo guri aodinei, manegodo guri lalot gurinei, manegodo guri dole dole na rokto guro, guro huji dole guro dok iyuri jotton gurinei, jibe dole Trisoronannoi thene dei poronan sini paribo, Bhogoban Buddho dagi hoi hoi di jeyonnoi. Aoj gurinei, sroddha loi, gyan gurinei, ekkore dole tara gyan guri jara guri jebakkoi, hiyong danottun o becche punyo dangor. Bottoman somoyot ekkan hiyong gai dan di paribi? Sombhob noi. Hegore o tulode ho bojor tor ama? Hojone jutiye? Bana Changma uni? Marma uni agon. Honjongma uni agon. Boruo uni agon. Ami hi mone gori bana uni? Kichu kichu Musulman agon. Tara yo dedon. Hindu yo dedon. Hani Hindu yo dedon. Manmicchu yo dedon. Bharotottun dedon. Wah. To sa, oto manuj yo dujjo. Ekhono ki buji paccho go? No. Toile ekkan no guri sotto bananattun obe holla ekko Bhogoban Buddho hoda. Ta hiya hoye? Triratnor soronaponna ole jibe Triratnottun ujuri no jai. Dora mora guri thai. Te sulo soda utti hoide, siloban oi, Panchashil dole balai. Hoi paribonge, ekta jonmot hamakkai je sari obai no jai. Tare hoide sulo soda utti. E margo sara sulo soda utti. Abar soda utti margo sara na. Sulo soda utti hitte hoi, ontoto ekta jonmot tor tui seran dorgare ora jaga. No obo to sindi. Hamakkai mani huri no ole, deba huri tui thak, thakke de. E sitte otirikto bej dangor de. Trisoro nade, te bottoman somoye tumi nichchoi dego, hegodabu, ei porom pujjo Srabok Buddho, judiyo ba ami hoi, pujjo bhanter ekkan icche, ekkan akankha, ekkan gag elo, ekkan sobon elo. Te mui bujonge, mo iyen do tomar ba onnanno bhante dagi mani mili pare. Mui je hong, pujjo bhante dagi to tara bajjik aro ekki jinis rini sele goi, aoj so, laloj so, gak so, sobon so, ini to ar hissu nei era. Mattor te jehetu Changma jadot jonom loye gis tar sajjonoman, jati hisebe ekkan kritoggota te je loi. Amatte pobo doi dibatte iyen buye, iyen thakke noi. Toile ijebe ama jinghaniyan je dol soborno rangi batte sei, se dol gocche mucche ekkan jinghaniyan dol sajei pari para, se dhoronor ekkan tara batta di jeyon. Amare buddhi, poramorso, ujbuj di jeyon. Tara haman jiyen de. Ebhabe ami kolyanan bile obo, mui jiyen degong, hidokke kolyan oi. Ami nischoi jani, pithibit jedokkani dej age. Ar ekko somoyot to hi hakke hakke ek dagi sadin on. Ei aro hi hari olodon doi. Hakke 232, 33, 36 jat oi aro hi kumi eje. Accha, jedokkani dejot osa. Jedokkun jat agon, ami mane ek ek dejot bor bor jati gosti hoi pari de. Aro onnanno sigon jat agon, ami hi hoi pari na, jabli no, jabli no, nischoi no pari. Tai thik sedikke Bangladeshot-o, iyen do Islam country. Musulman 90-o ugure tara agon, 92, 93. Onnanno jati gosti, bises guri se poredi Hindu somprodayo dangor agon, tara 77% agon. Ami Buddhist-un ek ba se toledi, ek porediyo mane amar je jai, bole je tole hore. Te se jagat bekkun Buddhist-or moddhe ar Changma sele 0.05% oi, 5.5 tebong na, 6 tebong, o, ei sedokke ai. Te se jagat, te amare onnanno dejo manuchchune Bangladesh pijone nangan no pan. Te hene obo? Te pujje manje dejonot boai de, ikko bidesi ebile hol didi. Oh! Ar Bangladesh kichchu nei, kichchu nei, bana Allah bo aja hoile kichchu nei. Bana Allah bo. E, kichchu nei. Te Asia, Asia hondokke hoda. Te gobesona aye bana siyen belo. Haron goda de Musulman punno guri tara becche. Hoito se somoy pujje bhanter tar dhormo sudokkan eta sero mukke sidi bo pare. E, sitte te siyen iri no pare de. Jak, te jiyen dikke, siyen te hoye. Te toile Bangladesh dokke dejot bana Musulman jatto puna jiyede. Islam dhormo puna jiyede. Ami hudu bad baki Hindu no nei. Ditiyo songkha bulite. Te se jaga amare sinonne Changma? No sinon do. Ami je sigon sigon jat agi, aro onnanno je dhormo paliye je agon, Orang, Torang, Banong, ete Muro ek dagi agon boddit. Iye, judi ba kitta. Asi uno hobor honna lo. Na nang padon de. Nei. Te se karone bor jado iyot tele mane sigon jat, ikko bor jadot tele sigon jat jemon. Ottobore tele harai. Changma honne nije pore puri udi no pare. Thik sedokke amiyo jate biswo bugot, pittibi bugot, nag ojol, buk ojol, mora ojol, sok putte, muk putte, dole tara suli puri pari, ikko jati ijebe porichoy di pari. Amar iyeni jate ijeb gora oi, amar jate mabot chome, gonat chome, amare jate ekkan ijebot gora oi pittibi bugot. Siyenot guri hette pujjo bhante dagi e bobo jukko guri di siyenot. Te siyen tulona har daitto? Tomar amar sroddha guri aoji. Ta icche aro se hondokke biswor moddhe 3 nombor ojol dangor guri ekko pagoda gorana, iyen hi hocche hocche hoda? Eto biswo mugo Buddhist country balokkani age. Bangladeshot to mui holo non-Buddhist. Iyen do aro Buddhist country noi. Te se non-Buddhist jagat 1% ode jonosongkha hije, se jagat aro siyot tumi ero boro ojol 3 nombor, ba, jokka tulibo de, o bap re bap. Iyen do hicche hocche hom noi. Bo, manuj ekko agon. Thailand indi ere lomba guri ere agon. Hudu bo agon ekko, ma, amo, hon. O bap re, ai, hene goro. Ba, pujjo bhanter ekkan ashirbad. Ama Changma uno mone ekkan dhormor gom sunne go, sroddhar bol sunne go, bibekke dibe. Mone ole iyo jinnis je bauni dido ta, no hingde, ijo tuli dido, eto sroddha, eto bol. Te siyot tumiyo ago. Bohu mane tumi do. Siyot gele tomar gai gai buji oi, buo ta dini do hobar, iyot muiyo ma chummo. Gai gai buji, o de tomar mona. Te ekhono ki baji ai na, ekhono din attare. Nischoi do, ebong ama bhikkhu songhottun dedon, jabot tuli sara, itte amar je lab, guno tara bole, ei siye judi sikkuri jokke tuli pore bong, tulona obo. Ei je hobak kuri, ba, eto boro dangor buje tuli diye. Ibe honna gollo? Buddho jadottun ma. A hene olo? Sei Buddho jadot ikko Mahapurush utponno oye. Mahapurush eje. E? Te se Buddho jadot ikko Mahapurush, te bili Sadhanananda Mahathero Bonobhante hole ek name sara bichchot porichito age bibhinno de. O bap re bap, te to hi dikke ikke sunye manoniyo pujo. O bap re bap, ar Buddhist to bhalo, bile hon jadottun? Changma jadottun. Bah, Changma. Sini de go. Sekke de tara kutuhol jai, "Ma, Changma ole sigun hondokke aro? Sigunor posak porichod hondokke, dhormo kormo hondokke, sanskriti hondokke, kristi hondokke, achar bebohar hondokke, rajnoitik jibon hondokke, samajik jibon hondokke, paribarik jibon hondokke, bektigoto digani, tara mane hondokke, tara hi suge agon, naki duge agon, orthonoitik obosta tara henjan, te manjor ekkan kutuhol jai jebo, o bapre bap. Sigun hi, hene lakke? Ei je biswo bugot je kutuhol jage, orthonoitik bhabe hondokke amar, rajnoitik bhabe hondokke, samajik bhabe hondokke, amar dhormiyo achar, kristi, sanskriti hondokke ami lalon guri pari, hondokke ami guri eji. Manje jokke ekkan iye obo, siyon hoite da bekkune ekkan, amar ekkan sebatte ekkan dara juribo, tara ekkan monor moddhe ekkan icche utponno obo. Iye icche utponno onar je ekkan karon, siyen punyo. Karon jara kajjo no. Ami je iyot ham guri tuli, siyen punyo oye. Punyo oi karon. Sei karonor darai tara icche utponno. Amare ninje tara ekka babi diye. Orthat ami tara monanot ekkan jaga ase gom guri. Tai iyen thik tui onno manuchchune tore ninei babibo, bile dhora jok, jabri rob toma pojibune je tore ninei babiba, nischoi alotte tor pobotte, jibotte, pudobotte, pudobo ekkan tui jaga haja puribo to. Tara monot tui ekkan jaga haje ebe, oi, he tore babibo, to pudobo, to pobo, ba tor ji, ba onnanno attiyo ni. Siuno monot jodi tui jaga haje paro, tole tore tara baibe, jabri no maiyo, thik ki thik ki. Orthat tor po, ji, pudo, ba onnanno attiyo sojon, aro jara agon, iuno monot jodi ekkan delle di paroccho, Changma tor jaga haje paroccho, honge mui jaga haja na honge, monot jodi jaga haje paroccho, tole tara tara bagibe, hiya jaga haje hocche. Tar monot tui juri agoccho tui, juri dile mane, baba no puribo na, mada puri, mada no puribo na. Ei dikke gurinei biswo jati uno bugot ami jokke jaga haje paribo, Buddhist hisebe, Buddhistor moddhe songkha loghu, sigon jat, songkha homo pari ami. Hintu ami kisudei dhormo di ami pillami noi. Ami hom na, ama jada dikko mahapurush age. Ami hi ar domiye jebar se je jan na? Ami mada purinei, mane jikke dor amar puri udibo, punnor darai puri udibo. Te sitte debotabo ebabei amar subol ebo. Arek boittiri mui subol deo, he debotabo. Dokkene sara obo, manjor gag obo, deso bidesot nanan babottiri beracche lui bakki beriye, saoye dhormo guriye. Sik guri enar karone iyot sigunor ikko manuj ele ana, pine, gurona, jatayat, nanan matte posak porichchon lage, bibhinno noksa, ekkan sidi jebe jebe mane bo, jara amar harucche agon, gabucche agon, at burucche oleyo, bibhinno policy je jane te sat bak pai, ibe ikko income-or source obo. Orthonoitik gan amar hiju mane source hocche ojabo. De, samajik bhabe jemon ami ojol mane hijebe nagodot jodi porichoy di paribo, orthonoitik bhabe amar iyot kijuta shelter dibo. Onegei nanan jone nanan moittri bhul bekka horo. Ibe udile amar hi lab or, gorib dukkire dile gom olo, lega pora se ebar lagto, omuk somuk. Mor sigunor uddecche ekkan huji mone ekkan sambad didung sange. Nanan moittri amar jara montri oyon, umuk oyon, sumuk oyon, ojol mane oyon de. Sigune ama Changmaunore ekkan hacche tara ba, mod jua. Iyanot hoto tenga ami no peleyo. Ar se tenga ami school college tuli jak. Ama sroddheyo, porom sroddheyo Budhibad Bhante dagi ki bittiri bane jakkoi, pipe bane jakkoi, ubo na har bela un. Hona kuni guna guna tele sar gaj hoito puri de paron. Senne jador sarani tuli ani nei, lega pora se ja, lab no olo. Te tara samajik bhabe gottak, ami punyo gudi gudi dong, ejal. Lab no olo. Aiya se dari ho abo. Te sitte Buddho yo hoye, 52 dino jone joran didi jona. Ama Changma hoda to, ta hoda. Ei asini, sini, iyen thik nanan jone, nanan moi, ki ta mui bujonge, orthonoitik rupe hije, sorjujje, o. Te tar mane, te hoda bo ti, gunuar botte, te noi de hoda. More to mui bektigoto je ho, bollu jallo jodi duli, dolon nidi oi more, thengot dili siye tore ikko dulibo. Tui pegodabor ogun bondona orode, mui pattum noi. Monore ticket mor boijet pujje ode porani lijokko. Aiye ogun bondona, icche labo. Ene hon gunuar obo, mui pattum noi. More monore bollu jallo mane duli ando. Thengottun duli ni. Madabottun duli ando, muri hon noi. Dukko be ando monore. To mui mane ogun bondona oi jatton noi. Semba se dik diye mor atmobicches age. Pegodabot. Ei je pujjo bhante je ekkan age, Bonobhanter protiyo, ei jugor Bhogobanor protiyo, semba atmobicches age de. Dorkar ole singe ujinne jar hole jar hobe, semba atmobicches age mor. Debolok bhante hoide, tomar hotha dorkar. Mui bujong le. Ei eto boro atmobicches, thik guri ana dorkar. Te ei je sebabe ami aja gorong guri tuli paribong je hono ek somoy tumi ami jate jeda thakke se je pari, sele bai punyo obo, siyen no muri geleyo lab otte je paribo. Je arokkar ami nischoi jano, edokkon je Buddhor gun, dhormor gun, Bhogoban Buddho Siddharthottun duri Kopilabostuttun Buddho oye jiyede hi, gari loi jiyede na plane loi jiyede na launch ot jiyede na speed boat ot jiyede na nouko bebe jiyede, adi jiyede. Hiri jiyede, ebe adi jiyede. Giriyede guri bade. Sorbo dugottun mukto onar por, bodhi mulottun prottom desona gojjede Saranathat jene je mrigo dabo. De, hi hoye oi? Adi jiyede. Te siyot sastro jedoge age, amar bhanter moddhe ogrobhabe je bera margo bol oyon. Kondinno bhante, Siddhartho etteno sinno, begottun sigon Kondinno Brahmon badibo, holote iyen. Oi Kondinno Brahmone hi hoyede? Te hoyede Buddho bade Raj Chakraborti no. E se Kondinno Brahmone Kondinno bhante oye udi. Te agotte ogro dan de ade, e ogro hol diye. Desona de matro Dharma Chakra Pravartan Sutro moddhe Kondinno bhante Sotapatti margo hol protistha oye. Dharma gyan lab oye. Te Brahma oyonne 18 koti. O bapre, 18 koti. Buccho re baro? Ami hudu mone hoi, Brahma one se, je bapre, sokal gyan lo uno. Latte bile ek bole phai lage, muorot kis gelo dok, hi aro sima boundary abada, palle ne duri bek ojol ojol manuj tini. Ekkore stadium o pare dilo hona dore rai. Palle pare ni, muguro sotte, ei tara siri pare dun diga. Te osongkho debo debota, gononadi guri no puriye debota, margo phol lab gocche. Ebe adi jiye tete. Tar mane, te adi santir podojatra gocche de. Bohu jono hitayo, bohu jono sukayo gocche. Honna Bhogoban Buddhor otijjo salai. Iyen manjon noi do. Ei je tumi America bhante adi jade ho. Iya ha otijjo. Thailand di. Na. Ha. Bhogoban Buddho. Santir podojatra. Umugor margo pholor uponisroy age. Pujjo bhante jana je ebbe tebbe adi ole jabo hotte. Oi iye Tontu bhaiyor upasika bo kahini bo tumi sunno da jana. Adi sere je, oi adi sere je Mahakoruna Somapatti Buddho bor se mile upasika bore margo phol lab guri diye udi. E siri adi sere je Ponchoborjo sicchor bohu hito ham mongol ham guri Brahma debota, honna Bhogoban Buddho. Edik guri dige dige Bimbisar raja idu jar, icche eta idu jar. Ja dige dige bohu bohu jagat sob somoi gora arit no sore, riddhir dara idu sob somoi no jai, hoda boro jai. Adi adi je santir dut, oneyo. Te biswor bugot jodi keu ekmatro santir dut di oi, sibe ei Bhogoban Buddho. Hindi gan ikko sunjonge, "Tumne puraskar Nobel ka" guri udi. Asole santi te jodi karone Nobel puraskar dena oi jodi oi, Buddhoi ekmatro prapto jotte. Onno keu noi. Onno jone noi. Buddhoi ekmatro hotte ke prapto de. Ei se santir dut, santir batta, santir mane tar adana jeda honna Bhogoban Buddho. Ei se Bhogoban Buddho dagi adi jana Sudoma, Thailand din tara Buddhist country ole, to sittun bhante uni American non Buddhist ole yo, tarar manobotar sohanubhuti age. Dekko do hondokke sroddha gourob gotton. Audine agu gorine gotton. Punyo de hamadonne, punyo hamadonne. Sarsot father bo hotte, "O bhante lo, manye, mohodoy go, icche ekka moi ekka ege thago, more ekka kidatto oro na o, more ekka punyo bhag do na o," hodonne se moi ekka thago na icche. Icche rette ekka thago, hodonne. More ekka bhag do. Te aro de nanan jone nanan hoite dan dedon. Oto salam dedon, "O, more ekka, muiyo ekka pagoj somang na o, tomar je santi iye." Isu pagoj somang dole. Te sini digi Buddho iyen janine, ama bono mira bhante unottun uccho ukko udi jebo. Wah, obode. Dol obode. Amiyo bolle hi oi? Ar gomani dole na de oi, oi Buddho. Aro pani do no. Te tasara siyen de mane thali dile noi. Edokkon duri hulungi Bhogoban Buddho iye. Ei se Bhogoban Buddho iye. Oi to ekka thik, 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 thik. Dujje diga je. Ei si hodonne amar pujjo bhanter siccho mondir moddhe bego dangor bhante, bego dangor siccho, porom sroddheyo Praggalongkar Mahathero bhante dagi, tara 76 hebor siji jonom din pore, Ye jonom dino moddhe sale, amar Rangamattettun dhuri ami hara jini jei na pare ekku. Ekku dije na hi ho. O, te ami to indi sede, amar sroddha bola upasok upasika pujjo bhante tara ao diye, bicche duriye, tara horo diye, aji ne kam mane na. Hi hon tara? Hi mane ne, bana sinyo ne, iju pore ure pon. O bhante, homone jor, hiri jor, hene jor, hudu jor, hubot hubot teba, hi jeba, hoppe hi, ittedi, ittedi. Mane koi dale, tara ki bhante. Te jor aro suno don, tara ao jo, koi piye bhante bo, phone guri jana, iju huji, huji. Te ei jatra, hoile mone hocche ne 30-40 din, o, pabor pe ape ba, jibidot, mane 60 pari, songge bo. 70, 80, century oi jebo hodo. Aro paro, Dawottiri ecche tara hi hoide? Ei tiri ode ode sombhoboto icche pojjonto 200 aro jiyo, soy sat jon jiyo. Bap re bap. Ucche ore pare no? Te bhante unde aji jeba santir podojatra je pala odo, a bhante bo punyo, ba tui bhante dole, a muiyo de bhante hotte ekko punyo. Te tara do aji jedon. O, hiri jeba. Te ek dagi hodonne, ada sandal, durotto je sandal pina puribo hali pai no hali pakka bo. A se joda ani mui de dindi. Se suri ne, Baburam hodon, sino Baburam dagi di. Mui di mor, dijot jora uri hini jete. O bab, he, bang no ba. Manuj jene sadhubad diba no diba. Nichchoy sadhubador joggo diye. Ta sitte tar osadhyo tar se santir iyanot, he, bak pelo. Dangor guri pangocchon ni. Mane heccha hocche no. Hoito te hone oi. Aro bibhinno jone mane siyot hidi, siyot tenga do, siyot bibhinno jone pangocchon mote, dinan dinan dai, tara bojor dara sonyo hor diyo. Ta bana do sini noi, to mujo ekka pini berde, poja udibo obo, iye obo. Mui di mor 300 jora mujo. Dilo te. Ba, tole he chal chal je. Tara yo siyot mane pangocchon rakke ya. Te sini sini aro kar polakke. Te ekka jate to bade bak ko lep to sob hudu nibe boi. Te hodonne sleeping bag uchi obo. Siyot thosobo beja jebo. Aro jiyo siden de jai. Homola no ubo jai. Moja boiyo mane tui mui de tui moja boiyo tui jabe no pare. Mujuri hamano oi te. Te eger bitor te balokkani hamla. Te asik tui olode sleeping bag te dorkar obode. Te bhante une selak ne da, o, atte no sotte andre pebo. Are hobo umuge do bari audiye. A tare ekko koli na. Sonaram babu da ere, ne do nicho dikku. Duon kol, o, bhante. Aro sini lage, mui ahong, buk dile pinna di. Hodokkon aibo? O bap re bap, sunye matro, mane, alle utti, huji, dibille de, ta sidik guri tara digini. Bibhinno jone aro siyot mane olode pangocchon rakke ar. Wah, ei siyot sombe, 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 sombhoboto 150, 200, 300 na ba. Ejo diye ri jone. O mui ikko di, gai ginu ole, dijone ole dibong, tinjone ole dibong, doccho dibong, paccho dibong, otte se lungno lung. Amiyo manuj ebo. Se santir podojatra aro. Jara dile tar ekko ekke ekke no laibo ar bhante. Na, na, te siyon di, aro manje judo guri tomne hini. Ami ebo de dibi. Tar ekke ekke no laibo. Oi, manje de, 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 mane sebabe poriyo no dire, tai dik guri niye se, siyong dedon noi, siyong danot dedon, paniyo dedon, te bhante de jani dake, ja kichu aro onnanno tiya dibar, dan dibar mane hoi, bekkun chore ne joa, budung guri potali guri, pebota dibong de. Ugure apni jodi pebota hoda no, lago hotte de se do, ai guno aro bagi hodo. E se lago hotte, pebota bolla. Siyot ekkan punyo, santi podojatra punyo, dan diyoni olode pangoccho modo. Ode pode je manucchun poddut jeinei je agu barei dibe, sange dibekkoi, jempai paniyo haibak, siyong haibak, onnanno jinis dibe, ba tenga dibe, bekkune olode pangoccho bili. Iyeno du, ei bekkune hi, ei goman hoi patton, no patton do. Eron to age do paje pai, nanan bai ti tili bicche hodai hodani bai de. Ei je karone doje sak doj kodon, paje paj kodon, jara gunan no sini, gunuoran ekkere 99.99, 99 gom oleyo 0.001 0 togai, te sibere tui hi hoi? Te iyot to 99.99, ekkore 100, sote so. Ikko sojje biji uri no paribi, sote so siyo. Ar siyot hi point on huli jebo de. Te se jaga je nanan battiri bonna mo hoda no je, asi nisi nihi gorana, bari baji otto, o nije olode, muk jumuk, ek hojri dong tomare hulungo. Mo jiddur akkole holo, ek tomare buji dibar. Hoddur buji dibar amar tumi hoi pariba diya. Ta siyot hudu iye age. Ta iyot porjonto mane hono ekkan jagolo guri ette sa. Ta edikke gurinei gomani do jibe harap, harap pan hoile, noi de harap pan dul bidi bidi jibe berai, sibe pap obo na punyo obo? Nichchoi pap obo. Ei, te aro sejedi atta 5 minute olo hoda hoda bhalo duk loi, sob diyo bhante jai tui mui map sangor, sejedi dhormo name ekkenari hoda mone ho tomare. Asole Bhogoban Buddho dai mul dhormo hi asole? Buddho dhormo hi, Buddho dhormo edikke nagi? Mul iyen olode dhormo olode siyen oi badi guri bujte gele je somosto sidiyanor darai side sojjan gurile ama lokko monan jiyen age siyen oi ujulo oi. Mane darbo de para oi di ujulo gorana. Ingsiye monanore ujulo guri dibe. Dhoromoro oga mon, hutturi mon, bajok bajar mon, pijumme mon, reccho mon, jarukke mon, doallo mon, siyomme mon, siyenire ujulo guri de para oi. Siyen dhormo noi. Badi guri hoda bole ai. Ar je somosto hodan noi, lokko monan ujulo oi, ingse monan ujulo oi, oga mon ujulo oi, de reccho ho, peccho ho, muk jelang ho, hutturi ho, bajok bajar ho, dudri ho, tocche birokto hi bekkani ujulo oi, dorallo oi. Je hodani loi, ei siyen dhormo noi, odhormo. Ebong je somosto kaj karbanani loi, lokko monan ujulo or, ingse monan ujulo or, oga monan ujulo or, te edik guri diddiri bajok bajak ho de, bidyana ho, dorallo ho, besujukke ho, de, mane nanakke jabotiyo omongol pidi udiye, se karbanani ole siyen odhormo. Toile je side sojja loi, lokko monan ujuri jeinei jeinei olokko mon oi. Orthat manjor doye sikkune ene de, doye bengi ebi ejai oi. E? Ta je iyen noi, mane je hoda batta niloi, se somosto ingse lokko sini hade jinde doye ebi, meye ebi, hojpana, kiribe, lobi odi, bekkani gunodhormo ani sroddha gyanani hajir oi monot. Siyen oi dhormo. Ta hajjar monaniyo ei sidikke, toile bottomane ama manuchchune, ama bhante jiyen golla, iyen noi ama manuchchunor lokko monan bacche na hon, ingse monan henjan, darbo de oye deno, agun jalana oye deno, ta hene dhormo obo pare? Ek dagi hobak ko ama iyen dhormo de, ar dhormo ole tumi adame adame tumi babuye de. Icche suni lunge lulung suri ole bile babo lage. Ta siyen dhormo ni. Adamme manuchchunore horo loi dhormo mane rari tui sini mane tui paror lo. Hene dhormo obo? Se hene dhormo obo? Ei je hoda, je side sojja, je haj karbar darai lokko monan bari oi de, ingse monan ujulo oi, ogan bari oi, reccho bare, hijummiyan bare, doran bare, besujukke hi bekkani dagi ene bara oi. Sini aulana oi, ar se hene dhormo oi, sini olode odhormo. Dhormo nang ni dire, dhormor obobekka otte. Te onege hon, Tripitokot ikko guri age. Te bana te bujile Tripitok. Ami Debolok bhante odai no puri. Bangla di oye, te sale hi Koran Sharif purinei ekkan jodi tomare hi odai jotte. Bible purinei hotte. Na Gita purinei hon, na Yehudi boibo purinei hotte. Ar ekkan jodi hono hoda hotte. Hubo no ho. Tripitok hono jone. Te aiye ho, ami bile Tripitok no puri. Iyo jone bhul batta je gore, nijo dullo, nijo duchan dai bette puri gele duj diye dena. No thale iyo age. Te mui sange, bekkuno sot gyanan firi jok, Bhogoban Buddho sot dhormo gyanan bekkuno monot jagi udo. Sidik guri jagi udinei, jara hoito nanan bacche hoda hodon, tara gyanan firi ene ekdin, tara bhul oinei, dhormo pottan suli pattok, duri pattok, sen Buddhottun, pujjo Bhogobantottun se boran mui magi dongor, ebong je somosto manuchchune olonei oi, mattolonei oi, bel dinedi mane bipode iye odon, tararo se battiri gyanan firi enei, tarayo dol odok, bekkun jate egodon dori dol oinei, iyen sudu pujjo bhanter somon noi, ama jador somon, nijo jinghaniyan dol guri gocche bacche, ek ekjonor ek ek ekkan somon thai. Se somonani jodi dol oi di oi, se dolan tomar loi amar jodi mile de, ek mile de ode amar osubide nei. Ei, te jate ami jate bekkune seni ek kadare je pari, ei, ek kadare jate o pari, jate ek joto o pari. Ama manuchunor moddhe nanan bacche somossya age, iyeni bekkani jate hani jokkoi, hil sadi hor ja jagolo bekkani punyo darai bajjokkoi, dejoro mane olode sudin firiye jok, ar dejchan golo jok, ami do dole thebattam no, ei je dejchano firi dole thela thigo, biccho poristiti thanda lage, ei punyo darai siyen olode edik guri, ei je ja punyo ola bek poran bolan kolle jok, mongol ok, siyen olode kamona gorana, ei bana icche noi, ageyo tumi punyo ujjo, Ei punyor darai jate tomar doja, omongol, pit, diddiri, baduga ja kichu iyeni age, sigun bekkani suri jeinei jei, tomar dhormo indriyo, sroddha indriyo, progga indriyo, birjo indriyo, somadhi indriyo, se indriyo, abujokki, hojpana, hiribe, lobi odi, doye, miye, bak, ja kichu guno ta bekkani tomar monot noga bira bira birokki, abor hokki, jar phole sikkuri abore tomar jate sida sojja dol ok, ham hoda batta yo dol ok, ham horojo dol ok, edikkuri dol onei yo ihokallo dol guri bipod apod nei guri suge mongole dhone dhone guri joja hitti hadi jokkoi, horo halo aro ittume torot sribiddhi okkoi, ebong sejendi ei sei Bhogoban Buddho dai dokken, Srabok Buddho Bonobhante dai dokken, porom suk nirban rajyo jate buji paro, ami jate buji pari oi, senyen boran Buddho daittun, Bonobhante daittun, Sangho daittun maginei, mo hodan eddurodoi thum gorongor, jabadot bek poran bola uni sugi odok. Bhogoban Buddhor sot dhormo sasonano jonoman tigi do. Sadhu, sadhu, sadhu.